Они хотят по-казахски назвать Казах-Эли, страна казахов. Это будет ошибка. Потому что Казахстан все-таки он не означает, что это страна казахов, это как бы место, где проживают казахи. Это Кара Жылдыз, МС Салубек. Я вызываю тебя на батл. Сөйле досым қазақша 500 жылдық тарихы бар қазақ саған мазақ па Өз тіліңді ешқашан да өзге тілге қаратпа Мазақтасаң мүңгірлеген мәңгүрттерді мазақта Қазақ қызы қатын болды шетелдегі бөтенге Қарындасым қателеспе адаспа сен бекерге Жат елдіктер сені тұрмас салтыңды да сыйламас Қандай жігіт болса дағы қандасыңа жетер ме Түсінбеймін несі ғайып арулардың тән жапқаны Ұнатпаймыз жақтырмаймыз қарындасты хиджаптағы Көшедегі орамалмен жүргендерді жау көреміз Бұтыменен кеудесі ашық сұлуларды сән көреміз Сотан шығар педофилдер аптасана бартып барат Ақыр заман қазақтарды ақырында тартып барат Көбеюде құбыжықтар құбылмалы маска деген Сексуалды қанағатын алып жатыр жаса биде Қазақпыз деп жыр шығылдық Сайлаубекте жындыларды Ұмыттық біз Бұқарменен Төле биде қондыларды Қазағымның жеткен жері жүлеу мәнімі флек болды Ол қазағым осыларға бізден басқа кім кінәлі? Алаш деп соқсын жүректер Жамандар мазар қылмасын Алаш деп айтам тілектер Алашым арын қорғасын Алаш деп күнім жарқыра Алаш деп таңды адыра Аулаулар жанам жалындай Алаш деп бүлік шақыра Қазақсың ба қазақ болсаң Рамазанды құрметте Көбеюде оразамен ойнап жүрген сұрбетте Қарындастар фигураны түзейміз деп осайда Қасиетті Рамазанды өткізуде құртекке Қазақпыз деп қалай айтан сатып жатсақ сәбейлерді Қарт үйіне беріп жатсақ әке шеше кәрілерді Сонда бізге асылдардан доллар қымбат болғаны ма Қазағыма жасыл ақша бақыт болып қонғаны ма Қазақпыз ғой көнеміз біз өтірік пен шындыққа Келімсектер айналдырды қас елімді құлдыққа Жетер енді басынбаңдар басынбаңдар қазақты Айтшы маған қасқыр мінез қазақ саған ұнжық па Қайран елім қазағым ау қайсар мінез тек деді Қазақ үшін тұра мекен жүз қазақтың сексені Тағы айтамын басынбаңдар басынбаңдар қазақты Күнін әрен көріп жүрген қазақ саған не істеді Өр мінезді кең пейілді жаратылған намысты Қазақ едік жауларымен дем біткенше алысқа Оянайық ойланайық есте болсын бауырларым Өлтіріктің арасында қазақ жалғыз арыста Алаш деп соқсын жүректер Жамандар мазар қылмасын Алаш деп айтам тілектер Алашым арын қорғасын Алаш деп күнім жарқыра Алаш деп таңды адыра Аулаулар жанам жалындай Алаш деп бүлік шақыра Алаш деп соқсын жүректер Жамандар мазар қылмасын Алаш деп айтам тілектер Алашым арын қорғасын Алаш деп күнім жарқыра Алаш деп таңды адыра Аулаулар жанам жалындай Алаш деп бүлік шақыра Қорықпаймын қоғамнан мен қорқатыным бір алла Ол жамағат тәубеңе кел намаз оқы тұрарда Ғаламторды арттырғанша Құран оқы қазағым Қарсы келмей ешқашан да заман әуе жырауға